Bu güvercin ansızın bu Şahin'in yuvasına girdi. Her şey dakikalar önce başlamıştı. Şahin kendi yuvasında otururken aniden başıboş bir güvercin geldi ve aniden Şahin'in yuvasının içine girmeye başladı ve Şahin de büyük bir şaşkınlıkla güvercine bakıyor. Ne oluyor lan? Kim lan bu? Günün kahvaltısının ayağına gelmesi Şahin'i çok fazla mutlu etti ve Şahin güzel bir hamleyle güvercini yakaladı. Ardından güvercin cebelendi ve Şahin tümsekte güvercini kıstırdıktan sonra kuyruğunu yolmaya başladı. Sonradan büyük bir arbede gerçekleşti ve güvercin Şahin'den kaçtı. Tabii Şahin de güvercinin peşine takıldı ve gitti. Bazen çok da dalgın olmamak lazım hayatta. Bu güvercin gibi ansızın denk gelebiliriz bir belaya.